Moge leçar mane de kiyólla? Moge bútore larái gorér, baáre siyasi gorér. Duniyaiye dekér. Ó Nuru Sulaimma, tui dec sáriyóre boóut dure giyós goi. Tor uggúa fathi nái, Arkanor zobinor mazé tor uggúa átiyar doriya nái. Nuru Sulaimma, ín koumoré ki buzóde tui? Koumoré ki buzóde? Koum salai ói giyé agor dóilla nái. Soddir begairotor fathi ókkol. Há? E boicóijja sura, azimma sura. Hoóde hín hoóde hás hóbor faiyóre hín hoóde íbaiya, há? Soddir ki soddir zalem ókkol. Gura fuaindor bodar matá hári hári bade siyasot goré de tui. Ín tuáñra cíkaiya hone? Siyasot gorí óile hom se hom tuáñra Bangladecor mazé zaiyóre ekkán ofis bandiyóre koum beggúnore mila goiyá na. Koum beggúnore milai, tuáñrattú ziín fathi asé, laçí cúça dóijja, híin loiyóre ARSA loi milai do goiyá na. Yián na asé de. ARSA to hono Bangladecor zobinot nái. ARSA to giyar mazé Arkanor zobinor bútore, zor dile Arkanor zobinor bútore, roit óile, gorom óile Arkanor zobinor bútore, háite faile Arkanor zobinor bútore, háite no faile Arkanor zobinor bútore, larái gorédde dehór, tuáñra ín suké no dehó né ki, suddir añdá ókkol, suddir januar ókkol, háiwan ókkol? Ín suké no dehó? Mor báiye mor kilip gán hoóde goríbo ma diyé goi. Dhaktor Azimma boicóijja de Nuru Sulaimma fúna fuan. Tarár hotá uçé de tolla. Ki goijjó de tuáñra aijja? Eto bosór ki goijjó de tuáñra? Hoóde age añárattú hoóde endilla accíl, Mariya accíl, takot accíl, giya accíl. Tó Mariya takot ín hoçé giyé, takot íba hoçé giyé ya? Hoçé giyé, koume fusár goró na. Nuru Sulaimma tó Bangladecor zobinot táiyore ham ín gorá foittó, boro Arkanor zobinot tái no faille. London zaiyore ham ín goríle óibo, ukke armi ké zaiyore goríle óibo. Kiyamot zaile tuáñrare dase fattór maribó. Fattór maribó suddu sur ókkol. Há? Toré koume mane né? Refugee kemot zaile toré uggúa salam uddú no dibó koume? Rohingyar kún hoiya ókkol? Rohingyar hók besi ókkol? Yar Rohingyar hók kandasen Mogore besi félai de niki? Agreement, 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 há? Tuáñra dilla agreement ín tuliyóre kamiyab óite? Há? Sor hodul namai di raikké refugee kemor mazé. Abas tulíli né honódin? Ín bon gorí félo. Hára mara ín bon gorí félo, abas tulíli. Komolla fettur de. Hár zaga zaga Rohingya zeçé asé, gunda ókkol di di raikkós. Dhahaitore hoóde tui dinot dúija dhahaiti gor. Surore hoóde tui dinot dúija, raitte suri gor. Hattú suri goitte hoóde, ódoro Rohingyare suri goitte hoóde. Kún goror? Gura gura fuain ókkol dóri dóri loi zaiyóre baf mattún 2, 4, 5 lak tiya magor. Ene ki decor siyasoti gore de? Ene ki komolla siyasoti gore de? Tui kitab foijjili hoóde, kitab foijjé muntu taha sai. Tui Mog loiyóre ettefaki boinna de yián koumottú fusár goijjili? Koumottú fusár goijjili? Moge toré mane né beça. Nuru Sulaimmare hoó zadde, Azimma Bocirore hoó zadde. Moge tuáñrare mare né, mane né. Mogottú fiça houwa háiye ya. Houwa háiye Mogottú fiça. Begairot ókkol. Corom no lage hotá iín hoití? Uggúa Ekkippa fua, ar uggúa Bosudinga fua, iti. Bosudinga fua hítare de, Ekkippa fua hítar mobail lua loi, mobail dinúa loi, mani bek tani bek loi, iti de asé. Terengan hoóde terengan ma aigi. Bóle terengan ma aiyére sára no far honó mikká. Tóile itar faijja gór góror ma zaiyére ite uijjé goi. Uzi itar mazé táikke baade itar zamaiye ham horos goré de, eçe fúañti loi za ane, itar górot hár lor, táker. Ítarot uggúa gura zerfua asé, 2 bosór 2.5 bosór óiye de. Te ekkán Añctho ana, añctho ana hoó de né? Añctho ana bóle ekkená siñol gola diyai diyai zar fore. Cúkkurbar din. Cúkkurbar din zar fore siñol anani gola diyai diyai. Cúkkurbar giyói, cónibar giyói, roibar giyói, cómbar giyói, mongolbar giyói. Ite buidbar din binna sóore zar fore nasta loi dito loi zar buli hoi duanor mazé loi zai. Nasta usta loi di, ziyótti zar fore batti, gura zar fore batti, cúnar siñol lan loi félaiye. Siñol lan loi, ite de asé zar fore rasta far gorí diye, górot golai no degoi, ite de asé dár goi. Baade zar fore zaiyóre maare hoi diye goi, mani siñol loi félaiye yián hoiyóre. Maa duñri neiliyóre uzor diye mottor, baade yiánti dahotti molai tolai neili, Ruáingga Tuáingga Arkenna Tarkenna neili, idare dóri félaiye. Dóri, e beggín sabut goillán diriya. Tinnúa fua kidnap goijjé Bangladecót, diyan gór dhañdi goijjé, bóki zóki goríyore kessú maincóttu thiañ loiyé, ARSA buli hoiyóre ite. ARSA kuwalail ite eçé kemor mazé. Toi eçé milicia aiyóre duwá mobail sur goijjé, duwá mani bek sur goijjé, e siñol lan sur goijjé ya. Yián Bangladec no. Bangladecor mazé dhahaiti gorí faijjós, sur gorí faijjós, fuain kidnap gorí faijjós. Yián milicia, yián ma no faribi, hári no faribi. Itattí bóle Bangladecor kemor mazé fañs só bou. Hattí matá façai biringattiya. Façaiyattí fañs só bou bóle, Bácon Sóror mazé duwá, Kutufalongor mazé tinnúa bóle bou. Itattí areggúa ki accíl kemor mazé, beha gasór, gas hodún hañsir nan, hañsir dhañçor nan, átiyar hodún nái ya, piskol hodé né ki hodé, ek feyarala nái, dui feyarala, héndilla gua giyé accíl itattí. Ite híba dahái dahái bicí maincóre zulum goijjé. Itare saitam añára duniyaittú ekkuare afot gorí félai faittám, duniyaittú ekkuare fúrai félai faittám itare. No gorí añára toó zulum goríbolla no sai. Insánot hísabe kessú báiyaindé re buzáilam, báiyaindé de asé kessú nosiyot goijjé, mana tana goijjé hísabe ehón Malaysiar mazé hálot hóraf, Malaysiar solodde hálot ibá loi. Ar ekkán mamela zodi endilla óiye dé óile añára tuda táa no foribó e decór mazé en hoói. Bout báiyaindé hoóil añáráre hókumotóre gosái de bóle en hoóil. Noóile hókumotóre gosái do, noóile baijja mari bóle en hoóil. Tarfore ín goríbolla no sai, zulum goríbolla no sai. Toi ítattú kessú hotá añára cíkar goijjí, kemot ki goijjé, eçé aiyére ki ki goijjé, haré hondilla zulum goijjé, beggín cíkar goijjí. Kemor mazé ARSA kuwalaiye, ARSA kuwalai baade ar motto ARSAre galari goittó, hénte ar motto ARU goittó, hénte ar motto kidnap gurufot goillé. Toóu insániyot hísabe bec zulum goríbolla no sai añára. Taré de asé íte, ítar uggúa boin asé eçé Malaysiat, ar uggúa bonai asé, ítar boin loi, ítar bonai loi, 30 sera Kuran dóri matát loi biccác diyé. Híte zodi muúntu endilla ham zodi honó zagar mazé ar goijjé dé óile, fura sasti ín ítara loibó. Honikóttu tuwa no foribó, ítara beça beçi duní loi zaiyóre golai don goi. Ar ekkán ki hoiló de, honikore zodi endilla gali gulac goijjé, fura sasti ítara beça beçi loibó. Toi zimma timma loiyóre de asé ítare sári diya giyé. Ei Biremma hoóde ibá ya. Só. Cúna Sura Biremma hoóde ri eçé Malaysiar mazé. Siyol Sura Birengga, Matafara Birengga hoóde ri. Bormar hókumote de gosi faijjil de Ruáingga koumore. Hono dece no gosé de no ne. Malaysia mazé dud dud sai sai, Saudi Arab mazé dud dud sai sai, Bangladesh mazé dud dud sai sai. Zeçé zaiba zo. Kiyólla? E Ruáingga koum ín híndilla. Añára onorar adot bála óileyo hása bicí bura añárar. Adot gom óile ki óibo? Hása bicí bura. Añárar hása bicí háraf. Añárar hása loi de asé, añára bicí dure zargói. Ín añára no dekír. Hotá buzí né? Video gán fúniso, buzíbolla kucíc goijjó. Islamor din hoóde íba ki? Inna ad-dina indallahil Islam. Din hoóde íba ki? Din hoóde íbare hoddúr hefazot goré, lak lak nobi kotol ói giyói. Din hoóde íba age fise ói no fare. Añára Ruáingar koume de asé dinor hududor uddá théli. Dinor hududor de asé mela mari. Zena am gorí felaito saádde. Ei huzur kemor maze lajin. Hotá buzíla né, mozlumor bútore híndilla zulum goródde óile añárálla Allar modot zahir óibo, Allar nosrot añárar uore aibó. Há, bout dhila gorí faribá. Lekin Allar nosrot hoóde íba, Allar modot hoóde íba beca beci boro hotá. Hotá buzíla né? Allar modot hoóde íba, Allah subhanahu wa taala endilla kader kudurot. Allar zat hakiki, Allar sifat hakiki. Allattú honó muckil nái. Allah subhanahu wa taala